Demat dior gelutarit en em ginig mar plij. Demat neuze Marine e Maano gant a ran astrolad iben. Demat mezo steren a kan a ran bar astrolad iben. Dematoc'h me an ozo enora gant a ran gant Marine a gant steren evit iben. Dreist neuze o vechkenta eo e kanal loar. Dam gav diom e an eilvech evidon hag enora, peogwir an oa kanet daouvlaso dija er feznoz e gant on triad anteir. Vidon e an eilwech ie kan en moa neubel blavechouzo feznozie. Pegoulz zo be krouet astrolad. Neuze iben zo bet krouet e daouvil trifer da gaver gwelio e trekeltieg an orion. Penkenta oa ur grouidigez an vet New Leuren e an 3D New Leuren e oa. Neuze savede ar pal New Leuren a zo lakad e darempred neuze sonarien a vicher gant strolajou fin kentor kanarien pe sonarien neve bet ar festounoz. Setu a e daouvil trifer oa bet dibabet gistad peiron ar grouidigez oa bet dibabet Jonathan Dour hag a zon alto bremañ er strolat hag an dud a oa bet peironet ben a fin a oa antrio anteir. Setu gant enora, gant steren al hag an in, steren diri doulou amañ a zo ervet d'ar foude vid setu. Matre hag model peseurt bin viji zo er strolat. Giz neus lart Marine bezo en alto, bezo ur gourebet gant Julien hag gitar gant Antoine. Dreist hag model darempredou mat zo e trezor er strolat. Ya, me mestra. Ok, hag rag tresou ispicial o peus vid an dazon. Ya, a mo labourat war ur set son adegou, neuze penkenta oam ur strolat festounoz dreistol, hag e oa tournioù festounoz, il lakad an dud a zansal dreistol, hag a labourom war neuze ur stum neve hag a vo son adeg kentor, neuze gant kan a wenou da jilaou, gant gwerchou hag a lagal. Matre, trug a revras dior hag kalon vat neuze. C'est